Seyingaphezu kwale fowuni. Amen. Laa golide seyingaphezu kwale fowuni. Amen. Kodwa ishiye ingakanani? Incinci. Uqomba anokwazi uyayithatha, ndayithatha nomgubo. Amen. Into ndifuna lilitye, ndifuna umgubo. Amen. Laa mgubo usile, ufuna utheni? Ungaka. Akukho mntu ufike wamnkcenkceshela. Amen. NguThixo owenzayo. Amen. NguThixo odalileyo. Amen. So le misebenzi esinayo sinikwe ngubani? UThixo. Le mali esinayo esinayo sinikwe ngubani? UThixo. Ngisho nabantwana nabo unikwe ngubani? UThixo. Ngisho nomfazi nayo unikwe ngubani? UThixo. Nenkonzo nayo inikwe nguThixo, wenikela ngomzimba wakho entweni zikabani? ZaThixo. Haleluya. Amen. Ayizona bra waqomba nonyana kuphela wakhe nimzeleyo wanikela ngaye, kanti uThixo wanikela ngonyana kuphela wamzeleyo ngubani? Ongubani? OnguYesu Kristu. Amen. Haleluya. Amen. Ithi ke iBhayibhile kwakunomhlolokazi Amen. owayesokole ngenani. Xa kunikela abantu bathatha kwintaphalala yemali yabo bayonikela.